Петрдың беренсе хаты. Икенсе бүлек. Шулай итеп, һәр төрле яуызлыкты һәм мәкерҙе, ике йөҙлөлөктө һәм көнсөллөктө, һәр төрлө ғәйбәтте ситкә ташлагыҙ. Һеҙ ҙә ышаныста үҫеп, ҡотолоуға өлгәшеү өсөн яңы тыуған сабый һөт һораған кеүек, саф рухи һөткә ынтылығыҙ. Һеҙ бит Раббының изгелеген татынығыҙ. Уға кешеләр кире ҡаҡҡан, әммә Алла тарафынан һайлап алынған ҡиммәтле мәңге тере таш янына килеп, һеҙ үҙегеҙ ҙә тере таштар кеүек рухи йорт булып төҙөлөгөҙ. Шулай итеп, Ғайса Мәсих аша Аллаға хуш килерлек рухи ҡорбандар килтереүсе изге руханиҙар булырһығыҙ. Изге яҙмала әйтелгәнсә: Бына мин һайлап алып Сионда нигеҙҙең ҡиммәтле мөйөш ташын һалам. Уға инаныусы һис кем оятҡа ҡалмаясаҡ. Шулай итеп, ул һеҙ иманлылар өсөн намыҫ билдәһе, ә иман тотмаусылар өсөн Төҙөүселәр яраҡһыҙ тип кире ҡаҡҡан таш иң мөһим мөйөш ташы булды. Ул кешеләр абынасаҡ таш. Улар абынып йығыласаҡ ҡая. Был ташҡа абыналар, сөнки уға буйһонмайҙар. Был улар өсөн алдан билдәләнгән. Әммә һеҙ ҡараңғылыҡтан үҙенең ғәжәйеп яҡтылығына саҡырыусының бейек эштәрен иғлан итеү өсөн һайланған нәҫел, батша руханидары, изге халыҡ, Алланың үҙ халҡы. Элегерәк һеҙ хатта халыҡ түгел инегеҙ, ә хәҙер Алла халҡы булдығыҙ. Ҡасандыр һеҙгә шәфҡәт күрһәтелмәгәйне, хәҙер иһә шәфҡәт күрһәтелде. Ҡәҙерлеләрем, һеҙ был донъяла илгиҙәрҙәр һәм мосафирҙар. Шуға күрә һеҙҙе йәнгә ҡаршы көрәшеүсе гонаһлы теләктәрҙән йыраҡ торорға саҡырам. Мәжүсиҙәр араһында ҡылығығыҙға һүҙ тейҙермәҫлек булһын. Шул ваҡытта хәҙер һеҙҙе яуызлыҡ ҡылыусылар тип яманлаһалар да, игелекле эштәрегеҙҙе күреп, Алла килгән көндө уны данларҙар. Раббы хаҡы өсөн, кешеләр тарафынан урынлаштырылған һәр тәртипкә, барыһынан өҫтөн булған батшаға, шулай уҡ енәйәтселәрҙе язаларға, изгелек ҡылыусыларҙы дәртләндерергә ебәрелгән идарасыларға буйһонығыҙ. Алланың ихтыяры шундай. Изгелек ҡылыуығыҙ менән һеҙ аҡылһыҙ һәм наҙан кешеләрҙең ауыҙын томаларға тейеш. Ирекле кешеләр булараҡ, ирегегеҙҙе яуызлыҡты йәшереү өсөн файҙаланмағыҙ. Алланың ҡолдары кеүек йәшәгеҙ. Һәммә кешеләрҙе ихтирам итегеҙ. Имандаштарҙы яратығыҙ. Хөрмәт итеп Алланан ҡурҡығыҙ. Батшаны ололағыҙ. Ҡолдар, яҡшы күңелле һәм әҙәпле хужаларығыҙға ғына түгел, аяуһыҙҙарына ла ҡурҡыу ҡатыш тәрән хөрмәт менән буйһонығыҙ. Берәйһе нахаҡҡа ғазап сиккәндә, намыҫы менән Аллаға бәйле булһа, Алла быны хуш күрә. Ғәйеп эш ҡылған өсөн туҡмалған саҡта түҙемле күрһәтәһегеҙ икән, ниндәй маҡтау өмөт итәһегеҙ. Әммә изгелек ҡылып та ғазап сигәһегеҙ һәм шул саҡта түҙемле күрһәтәһегеҙ икән, Алла быны хуш күрә. Һеҙ бит шуға саҡырылдығыҙ. Мәсих тә үҙенең эҙенән барырға һеҙгә үрнәк ҡалдырып, һеҙҙең өсөн ғазап сикте. Изге яҙмала яҙылғанса: Ул гонаһ ҡылманы һәм уның телендә мәкерлек табылманы. Мыҫҡыл ителгән ваҡытта ул мыҫҡыл менән яуап ҡайтарманы. Ғазап сиккәндә янаманы. Ә үҙен ғәҙел хөкөм итеүсегә тапшырҙы. Беҙ гонаһтар өсөн үлһен һәм хаҡлыҡ өсөн йәшәһен тип, ул үҙе беҙҙең гонаһтарыбыҙҙы үҙ тәнендә арҡысаҡҡа күтәрҙе. Һеҙ уның яраларынан һауыҡтырылдығыҙ. Һеҙ аҙашып йөрөгән һарыҡтар һымаҡ инегеҙ. Әммә хәҙер көтөүсегеҙ һәм йәндәрегеҙҙе һаҡлаусы янына әйләнеп ҡайттығыҙ.